Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukrillah. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita izin, memberikan kita taufik, memberikan kita nikmat, sehingga alhamdulillah kita bisa berkumpul di tempat yang barakah ini, di hari yang barakah ini yang dikenal dengan Sayyidul Ayyam, hari Jumat, yang mudah-mudahan kita semua bisa menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang barakah. Nggih, jadi tiang teringat dengan sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat pendek. Namun, insya Allah, kalau kita bisa amalkan nike luar biasa. Sekediq. Ini min jawami'i kalimihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sedikit katanya, namun banyak maknanya. Napi manik Nabi, "Innamal hilmu bittahallumi, wa innamal ilmu bitta'allumi. Innamal hilmu bitta'allumi, wa innamal ilmu bitta'allum, wa innamal hilmu bittahallum." Jadi sesungguhnya ilmu itu didapatkan dengan cara ta'allum. Jadi kalau yang belajar saraf ini pasti sudah sering belajar ini, mengetahui ta'allama yata'allamu ta'alluman, tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Ya. Apa binanya, apa fungsinya? Fungsinya daripada sighat yang tadi adalah, atau maknanya daripada sighat yang tadi adalah husulus syai'i syai'an fa syai'an. Jadi setiap yang tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan itu husulus syai'i, itu mendapatkan sesuatu, syai'an fa syai'an, sedikit demi sedikit. Jadi sama dengan ilmu, ndeq naraq dengan ceket sejelo. Ndaraq nani lamun leq HP kan molah, mele ape download kan, cengan-cengan jaq wifi jelapan. Jelapan selesai bedownload. Laguq nani leq otak tetap bedownload. Ya. Ya, ada yang dikasih oleh Allah yang seperti itu, yang langsung didownloadkan, ya, dimasukkan dalam kepalanya, itu namanya ilmu Ilmun ladunniyun, ilmun ilahiyun, ilmun rabbaniyun itu. Itu ilmu yang langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, plek, dimasukkan, bare-bare ceket, bare-bare tahu. Laguq kan belum tentu itu. Itu tidak tentu, tidak pasti. Yang pasti itu sesuai dengan sabda Nabi, ilmu itu didapatkan dengan cara sedikit-sedikit. Ya ampun, lamun ngajahan mangkin ndeq bau kanak TK tajahan trigonometri misalkan. Kanak PAUD tajahan kalkulus, ndeq kan ini, nggih. Kanak TK bare-bare tajah tauhid, setinggi-tinggi dong bingung. Ya, maraq-araq adiq tiang laeq. Bagus tauhid tajah to TK, umene dateng-dateng leq bale. Umi, Umi, iya. Allah itu kayak timun ya, Umi, baru-baru. Allah itu kayak timun. Loh, kenapa? Tadi di sekolah, kata ibu guru, Allah itu tidak punya kepala, tidak punya tangan, tidak punya kaki, ya kan? Jadi bayangan anak itu, Allah itu bulat maraq timun. Ya. Iya, jadi anak kecil itu belum, ndeq man wayen diajahan ya, saq aneh-aneh. Araq tiang pelungguh sami ya, dan ndeq perlu saq mikir tauhid saq jaoq-jaoq, saq Allah itu duduk di arsy, Allah itu di langit. Ndeq ie siq tame surge. Nggih, ndeq ie siq tame. Napa siq tame surge? Siq tame surge rukun iman saq araq. Kena, saq julu kena, saq mudi kena. Saq julu enem, saq mudi lime, kena nendah. Inaq-inaq jaq lime ni, rukun iman. Ya? Segerah ni enem. Coba mami-mami, pire rukun enem Islam? Enem. Rukun Islam, rukun iman? Enem, oh, kena. Rukun iman? Lime saja. Coba. Percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab-kitab, percaya kepada rasul-rasul, percaya kepada, percaya niki. Masya Allah. Saq keenem napi? Betul, percaya kadang-kadang. Ya. Mangkin lamun dait SMS lakian, kance beraye, dait ngamuk kate dadian. Ya. Kan ada, lamun itu merariq ya kadang-kadang Allah Subhanahu. Ya, biasa, biasa inaq-inaq kurangan. Papah bagian qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq nyeman merariq semame dia sudah orang ati, ya. Jadi, kita itu dalam Islam itu, ya, kita dikhitab, kita dikhitab, akal kita dikhitab, kemudian, apa namanya? Anggota tubuh kita ada khitabnya, kemudian juga roh kita. Akal kita, akal kita itu wajib yang tadi, rukun iman yang tadi. Kan rukun iman itu pekerjaan, pekerjaan akal kita, akal kita yang mencerna itu. Rukun iman itu dicerna oleh akal kita semuanya. Hati kita, pikiran kita, otak kita. Adapun rukun Islam itu yang melakukannya adalah anggota tubuh kita, syahadat, sholat, sembahyang, puasa, semuanya itu adalah pekerjaan, pekerjaan anggota tubuh kita. Nah, kemudian roh kita, roh kita itu di sinilah ihsan. Ihsan itu apa? Kita itu beribadah kepada Allah seolah-olah kita melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita tidak melihat Allah, kita beranggapan, kita meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat kita. Jadi, kembali ke yang tadi, Lamun masih kodeq-kodeq, lamun masih ndeqman ie sampe akal atau timaq wah lingsir, lamun ndeqman pelajari saq lain-lain, ndeq perlu bahas tauhid saq dalem-dalem, cukup wah percaye jok Neneq, oh, selesai, nggih. Ndeq Neneq no melinggih di atas kursi. Neneq no araq leq atas, Neneq bedoen ime, Neneq bedoen mue, ndeq ndaq pikiran wah. Nggih, ndeq. Nyadu jaq Allah Taala. Wah, cukup wah. Nggih, cuk. Kembeq nah, coba saq bajang-bajang tie julu, araq-araq mondok kuwi. Tak entang-entang memondok. Pindahan, bace-bace entang ya. Anu, pakaian macem muni lah tu, Pak. Macem gambar leq pakaian ni, araq salib, araq gereja, araq macem ni gambar ni mudi. Terusan tulis di bawah, "Anda boleh menjadi apa saja, yang penting jangan menjadi Tuhan." Muni. Ya? Maksud en Kristen, en Buddha, en Hindu. Silahkan saja, pokoknya jadi Neneq. Pade dong agama nu selapuq, itulah intinya dia mau katakan. Ya, pluralisme itu. Pade dong agama selapuq, pade selapuq dengan tame surge ini. Timaq dengan kafir, dengan Kristen, dengan Buddha, Hindu, selapuq tame surge. Nah, jadi hati-hati yang bajang-bajang ini ya. Yang bajang-bajang ini pokoknya aduh, wah selesai. Ada ndak yang pernah melihat Allah? Ndak ada, ya. Ada, sekarang kalau kita ndak pernah melihat Allah, bagaimana kita mempercayai adanya Allah? Ya? Dengan alam semesta ini. Ndeq jauh-jauh lalo silaq. Niki aiq Aqua saq julun tang niki. Kire-kire iniq ne bare-bare jari atau araq dengan pinaqan? Pinaq ente olo jari. Araq dengan pinaq. Mangkin sampun daraq cerite, ya, angkaq wah jam 8 ni, angkaq jaq ndeqman tiwoq jelo. Angkaq ndeqman tiwoq jelo wah jam 8 ni. Ini kire-kire tedem menanuq misal napi aran? Tedem jelo, tedem telat, telat ngase jelo niki. Ini ndaraq. Ndeq araq cerite ne, ya. Telat. Alam semesta ini ndak ada. Kalau alam semesta ini yang begini besarnya, begitu hebatnya, itu ndeq araq taun salaq, ndeq araq taun cele, ini kire-kire bare-bare pinaq diriq alam semesta niki. Ini araq Imam Abu Hanifah lah. Araq dengan tantang, berdebat. Laguq meneh, maraq niki bahasa Imam Abu Hanifah. Oh, ndeq mele debat, kace-kace due. Saya mau debat kalau diundang orang ramai ratusan ribu, kemudian kita debat itu di depan mereka, di depan umum. Oh, siap. Oh, saq baruq siap, saya akan layani Anda. Laguq side tukang ngundang, nin kene, bahasa Imam Abu Hanifah. Oke, siap. Akhirnya dengan nike ngundang-undang, undang dengan rame, kelemaq bejanji. Siang Abu Hanifah belum dateng, sore ndeqman dateng. Wah, noleq wah dengan. Noleq pade wah, ndeq bani Abu Hanifah ni, tel, berarti ajak, berarti Abu Hanifah itu tidak berani mengatakan bahwasanya Allah itu ada, ndeq ndaraq ilmu Abu Hanifah. Nonton oleq apa oleq, oleq, oleq. Neneq nonton ndaraq, uni. Wah, sai pade bubar oleq, dateng Abu Hanifah leman jaoq. Nah, Abu Hanifah, jelap, jelap, taek, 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 taek. Ini imam ni, saq simpanan imam hebat lalo ndeq bani dateng, makan-makan dateng dengan oleq telat. Kembe rekam telat Abu Hanifah, sahabat? Cerita, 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 cerita julu. Anu, Abu Hanifah. Sebener jaq ndeq ke telat, baruq laguq dini ke lampaq. Ndaraq dait keleq kokoh anu, sampan. Telah kade sampan leq kokoh ndaraq bedait ke. Tukul-tukul, bawaq lulung kayu. Bare-bare nguit lulung kayu te. Bare-bare rebaq, terus peleng-peleng diriq, tidak jadi papan, araq jadi papan, jadi pangsek, pokon araq jadi saq belok ni, pokon tidak diriq tu. Langsung pesopoq diriq, napi aran? papan jari sampan, pok tae pepelampaq diriq. Aduh, Abu Hanifah, wah engkah muaras, aran Abu Hanifah. Ya? Engkah muaras, mberembe mustahil, nah, bau kayu bare-bare pinaq diriq jari sampan. Oh, ndeq niniq saq baruq-baruq no. Ndeq niniq, mustahil. Oh, lamun saq baruq sampan doang, ndeq tao pinaq diriq, en. Segerah. Berarti alam semesta ini ndak mungkin akan buat sendiri. Pasti ada yang menciptakannya. Siapa yang menciptakannya? Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup niki, nggih. Dendeq saq bertauhid saq dalem-dalem lalo ngoneq-ngoneq. Pemaraq saq baruq niki jari maraq adiq tangaq kocer, anim teka, teka, masih kocer, masih kodeq. Pada uleq-uleq rumi ini, ya, Allah itu kayak timun, ya, muni, ya. Ternyata di darat, ndak ada kepala, ndak ada tangan, ndak ada kaki. Jadi, nggih, innamal ilmu bitta'allumi. Sesungguhnya ilmu itu didapatkan dengan cara sedikit-sedikit. Jadi Imam Abu Hanifah, Imam Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, "Hadditsun nas ala qadri uqulihim." Kita itu berbicara dengan orang sebatas pemahaman mereka. Sebatas pemahaman mereka. Lamun wah kanak PAUD, diajah emang kan debat presiden sesuai dengan ilmunya. Nah, jadi, wa innamal hilmu bittahallumi. Dan hilm, hilm itu napi bahasa Indonesia, napi bahasa Sasak? Allah. Kalau bahasa Arabnya itu adalah al-hilmu itu al-'afwu 'indal maqdirah, namanya al-hilmu. Hilmu itu kita memaafkan orang ketika kita mampu untuk membalas dendam. Mut maapan dengan kenyeket saq mampu, itu namanya hilm. Ya, di atas kasih sayang lagi, di atas sayang itu. Kalau sayang bisa saja. Kalau sayang itu kan kita menyayangi orang yang berbuat baik kepada kita, itu sayang, cinta, itu lagu niki ya. Dengan jahat jok tiang pelungguh sami, kita baik kepada orang yang jahat itu. Susah atau gampang niki? Araq telu, ada tiga itu. Dari Sayyidina Uqbah bin Amir. Uqbah bin Amir datang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu berkata, "Ya Rasulullah, akhbirni bi fawadilil a'mal," kata Nabi. "Ya Rasulullah, tunas napi pekerjaan saq paling utame, paling bagus, paling mulie?" Araq telu keluin. Ada tiga pekerjaan yang paling bagus, paling mulia, paling fawadilil a'mal. Pekerjaan yang paling hebat, wah. Kire-kire bau ndeq gawe ini kata ndeq? Ya? Insyaallah, nggih. Dia demen dengah. Coba napi saq pertame? Yang pertama, sil man qata'ak. Sambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskan tali silaturahminya denganmu. Ah, gampang atau murah niki? Gampang murah. Ya? Gampang-gampang murah. Mangkin araq dengan bilang liwat, pengosan doang. Gampang, gampang kayak ngene. Dini liwat, ketijuan. Dini lalu nyingaq lain, nyingaq kayak panjang, dia kena sebing, ngem side. Dia kecaleg. Kire-kire dengan tambah niki masih dia bagusan atau ndeq? Ada songkok, ada orang lalu, side, gimana? Ah, silaq. Susah napi gampang abang niki? Sil man qata'ak. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskan tali silaturahminya denganmu. Berembe niki? Susah atau susah? Ya, bin sukah, bin susah, bin sekat niki. Yuk, eaq tekewaq dengan saq ndeq kewaq deh. Wah, tunas ya tunas maaf. Ya, aneh hari engke araq salaq. Ndeq gamas panjang, ndeq kewaq-kewaq pokok side. Tuh, jadi itu. Ini nobar bin usir deh. Laguq tetep dia nyongkok kira-kira. Ya? Ah, napa? Undi. Undi yang di media yang panjang-panjang, panjang beri harga diri. Segera dia menilai lalu kita kejar-kejar otak ni. Gamas, dia jak kewaq diri kembing. Pasti dalam hati malah mikir, kan? Iya. Tapi kalau mau fadhailul a'mal, kalau mau termasuk pekerjaan yang tinggi, amalan yang tinggi, yang hebat adalah apa? Sil man qata'ak. Sambunglah tali silaturahmi orang yang memutuskan tali silaturahminya denganmu. Yang kedua apa? Wa a'ti man haramak. Tebeng dengan saq ndeq mele beng. Nah, berembe? Tebeng dengan saq pelit jok tiang pelungguh sami. Tebeng atau ndeq? Ya. Misal penyengkete susah, mangkin araq ed bayah. Ko araq adiq de tu, ya, araq adiq de ningkah jual bangket. Lalu, ngayo jok balen adiq de. Mai, kembe ariq ed nyinggaq araq-araq 10 jute doang. Kan oq tie nani mauq bayah bangket 400 jute. Mai, nyinggaq 10 jute, ndeq ke ngendeng, ed nyinggaq 10 jute. Terus ndeq tebeng, ndeq, oh, maaf, kakak. Araq jaq ke lebuh araq nike kadu, ke pengen nih ya kakak. Wah, kedung araq lain, ane lemaq, wah, tolong ane kakak. Anu ndeq tao, tolong nani jaq. Oleh, dese, mai angen, mai angen hari itu baru deh. Pemai angen saq bedoe kepeng, lamun ndeq mele beng te nyinggaq. Lemaq berbalik keadaan. Pelungguh araq kepeng, adiq nike bangkrut kan. Ternyate lain jauq kepeng saq uiq nike, wah daftar ojok HIPU, misal. Ya. Mudahan daraq bagian te. Ya. Bagian tote kan doe, ya. Nah, ternyate tama kepeng jok HIPU dan sejenisnya. Kok telang HIPU nike. Kok telang, lalu nangis jok kakak ae, sampai kakak ape? Telang, kepeng saq uiq no kakak. Wah, tamaq jok aplikasi pun ndeq tao tebait, po telang. Aneh. Tedelet aplikasi no ndaraq nani. Mai kembe nyinggaq mai araq 5 jute. Kire-kire ede beng atau ndeq? Eh? Kire-kire ede beng atau ndeq? Ya. Wa a'ti man haramak. Berilah orang yang pelit kepadamu. Tebeng dengan saq pelit. Iya. Laguq biar, itulah namanya hilm, nggih. Hilm itu yang tadi. Hilm itu adalah kita membantu orang yang tidak membantu kita. Kita menyambung silaturahmi dengan orang yang memutuskan tali silaturahminya dengan kita. Yang ketiga apa? Yang ketiga, wa'fu man zalamak, maafkanlah orang yang telah berbuat zalim kepadamu. Ah, sila. Araq semeton wah bait bangket. Nie doang bait bangket selapuq. Bait bangket. Pelinggih ndaraq mauq bagian bangket. Kire-kire ede ride ane bangket sin bait atau ndeq? Ya. Adeq-adeq, ini jaq gawe ini yang mau. Nah, berembe? Ye sukah anak ibu saq termasuk anak telu pegawean saq baruq nike fadhailul amal. Ye sukah. Ye sukah, sukah temaapang dengan saq sampun berbuat zalim, yang sudah berbuat zalim kepada kita. Sekat tao maafan. Nah, tapi itu tadi, innamal hilmu bit tahallum. Sekediq-kediq, sekediq-kediq. Misal mangkin ndeq tepinaqan kupi siq senine sekali, gedap atau ndeq? Gedap, misal. Masih pertame julu gedap julu, sakit tangan tuh. Ngoneq-ngoneq mangkin saq wah 10 taun, 10 taun dah merariq, pinaqan diriq kupi biase atau ndeq? Biase. Kembean? Kembean? Ya. Biasaan. Innamal hilmu bit tahallum. Wah, tenang, wah, idap, kan? Coba inaq-inaq. Coba inaq-inaq. Mangkin lamun selakian ndeq empuh dikene sayang, biase atau ndeq? Ah, biase. Coba laeq awal-awal saq merariq berembe. Ya, cemburu, dengan sakit tangan. Laguq ngoneq-ngoneq kan, wah, biase. Innamal hilmu bit tahallum. Araq kan anak bije ne mangkin siliq, ngoneq-ngoneq saq siliq, ngoneq kan pendak siliq. Ngoneq-ngoneq engkah ke? Engkah ke siliq. Itu al-hilmu bit tahallumi. Jadi dengan sedikit demi sedikit demi sedikit. Jadi sifat kita yang pemarah itu, sifat saq girang ngomeh, girang sili nike, bau tekurangin sekediq, sekediq-kediq. Laguq biase, biase dengan nine sere toaq, sere pengomeh. Biase. Lamun dengan mame sere toaq, sere girang ngemuq, sere girang nyenger, sere tenang, sere engkah ndeq ngomeh. Teduq entah. Iruq menangis, mesaq dengan toaq. Mame, nggih. Lamun dengan nine, sere toaq, sere ngomeh. Karena memang begitu katanya, kalau laki-laki itu, laki-laki itu semakin tua dia, hormon testosteronnya semakin rendah, estrogennya semakin tinggi katanya. Ya ampun, nah, hormon testosteron itu hormon laki-laki, nggih. Hormon perempuan namanya hormon estrogen. Kak, lamun dengan mame sere toaq, sere kurang hormon laki-lakinya. Ya, berampure doang, lamun sere toaq, lamun bajang kan pandangan hidup, kan? Lamun toaqan sekediq, napi nike? Pegangan hidup, ngono kan? Lamun lingsiran malik, perjuangan. Lamun toaq ganti, anu, ya, iya, wah, nggih. Wah, pasrah doang, nggih. Nah, iya dengan mame niki. Jadi, iya pun dengan mame sere toaqan baru sere lueq sifat nine, nggih. Kan nyenger niki sifat dengan nine sebenarnya. Sere lueq sifat nine. Kebalik dengan nine, dengan nine niki sere toaq, sere lueq hormon mame. Ya pun dengan nine, lamun toaq engkah tao nganak. Nggih, engkah tao mesep, engkah tao nganak. Nah, laguq ada hormon pengomeh niki kan, hormon kelaki-lakian sih lueq. Pengomeh, kalau dengan nine ngomeh adeq bae nggih. Ya, ndeq, ndeq lawan. Ya, baru nana innamal hilmu bit tahallum. Kita itu sabar itu, tenang hati itu dengan cara belajar sedikit demi sedikit. Ya, sila. Apal hadis baru niki? Nabi bahasa Nabi mang Nabi, innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu kita dapatkan dengan cara sedikit demi sedikit. Kemudian kita juga bisa mengelola hati kita dengan baik itu dengan sedikit demi sedikit kita Belajar mangkin ngomeh, lemari kurangan, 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 kurang. Ngone-ngone engkah no ngomeh, nggih. Nah, engkah ngone-ngone leq ngomeh. Anu, araq hadis Nabi sekediq, araq due kata hadis Nabi nike. Baru bejaq keluiqin kan, araq hadis Nabi dua kata. Napi manik Nabi, "La taghdab." Dendeq sili. Coba. Hadis Nabi araq due. Berarti dengan saq ngomeh niki, dengan saq ngomeh, ndeq gaweq sunnah Nabi. Napi sunnah Nabi? La taghdab, dendeq sili. Angkaqne, ya? Ah, kanggo no kelebihan. Nih, kocet-kocet nih, lemaq lamun tome si inaq, stop inaq dulu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La taghdab." Oh, ini inaq, ndak sili inaq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La taghdab." Dendeq, dendeq sili. Araq nih, mumpung saq bahas kene, mumpung saq bahas sili, araq dengan. Ie leq gati pengetuanan niki. Anu, Tuan Guru, ndeq kase diriq, pokokne telang pikiranku nih. Kembeqan. Pokokne telang pikiranku, ah, kembeq angkaq. Angkaq unin senine jawab saya, unin senine ke? Unin kan? Terus, kaq ndeq inget sini, unin. Ndeq, kakaq ndeq inget, kaq ndeq inget sili, waktu saq muni kene ngono, ndeq kase ape unin muni. Silaq, jatuh seang atau ndeq? Ya? Jatuh seang atau ndeq? Kok ye ndeq sadar ini semame ini? Ya? Jatuh atau ndeq? Lamun kita ndeq sadar, jadi ndeq jatuh, lamun aja-aja. Nah, jari araq napi manik Nabi, salatun. Oleh telu, telu saq pegawean sekam baruq niki nggih. Tiang niki udah sadu sekam telu baruq niki. Ndeq gampang baruq niki. Saq telu mangkin niki salasun. Ada tiga yang jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Ada tiga perkara yang kalau kita serius, serius dia. Kalau kita main-main, serius dia. Tuh. Araq telu pegawean saq bejoraq-joraq, laq timaq bejoraq masih jari. Apalagi serius. Napi niki? Yang pertama, an-nikah. Yang pertama, nikah, merariq. Misalnya araq anak nine, misal saq Topik. Topik araq bije nine, oh, nggih araq. Ndeq kanggo jadi menantu. Oh, nggih, jari anu. Ya. Jari, oh, ya, nggih. Oh, ya, ndeq kanggo, tak ada nambah leq bangket. Anu, Amaq, ape? Lah, beriq, beliq ben adiq tangke baliq. Ah, tu wah tamat aliyah ni. Angkaq tunas berarti anak merariq tunas. Mereka kanggo tang dia jadi menantu deh. Ah, orang kanggo jaq. Ah, aneh. Jari, aduh. Ya. Ndeq bejoraq-joraq dengan mame ke onyaq-onyaq. Saq bedoe anak nine onyaq-onyaq. Ya. Ye mane lagi? Salasun hazluhunna jiddun itu. Bejoraq-joraq masih payu. Yuk, kalau di luar sebut mas kawin. Ya. Di luar sebut? Ndak dulu. Ya. Di luar sebut mas kawin. Berarti makin. Mas kawin itu tidak harus disebutkan, tapi harus ada. Angkaq paling pas lamun merariq ini sebut mas kawin. Mun lueq dalem mas kawin. Rungkat tuh, nah, lalu. Sama lalu mas kawin, songel lalu, susuk lalu. Ya. Mun murah lalu mas kawin. Iya, iya. Pekempin ngejama anak, mben wah kuliah, mben enges, pekacun merariq kelengin, pundak mas kawin araq. Dia sesuai lalu, kan? Agak paling pas mas kawin nike ndeq tesebut wah, aku nikah kamu kance anak, ulin dengan. Ndeq tang baru dah tiang kene. Bareh lamun araq kene tiang terima, ulin bantu lagi. Ya. Ya, bahaya niki, nggih. Bahaya niki. Aduh. Lamun araq dengan kenapa apa? Aku nikah kamu kance anak dengan mas kawin yang telah kalian sepakati bersama. Oh, ini kan selesai. Pire mas kawin? Pire mas kawin? Ndeq tao, ndeq tao, ndeq tao. Ah, ndaraq jari, ndaraq jari raos. Mas kawin itu tidak wajib disebut, tapi wajib ada. Nah, saq baruq niki kan hampir nambah-nambah. Aoq aneh, dia sebut mas kawin. Pire jari mas kawin? Nah, mas kawinnya mahrul misli. Mas kawinnya adalah pire mas kawin saq nyocok lamun nine maraq duene. Bagaimana caranya dilihat? Dilihat semeton, inaq, bibiq, saq wah merariq bejulu. Pire mas kawin? Nah, engat pire mas kawin paling kediq, pire mas kawin paling lueq, diambil tengah-tengah. Dia, anu, semeton dia merariq, pire mas kawin? Sejute mas kawin. Oh. Lamun bibiq wah merariq dia, pire mas kawin? 50 jute. Pire teturut mangkin, 50 atau sejute? Tengah-tengah. Tengah-tengah, terbaik. Antare 50 kance sejute, pire tengah-tengah? Ya, selae 13, ya, nggih. Selae, iye jari mas. Laguq ndeq naraq saksi, misal mangkin. Ndeq naraq saksi. Nah, kalau dalam mazhab Syafi'i, kalau tidak ada saksinya, maka tidak sah pernikahannya. Tapi kalau dalam mazhab Maliki, kita niki sebenarnya di Lombok ini dekat dengan mazhab Maliki. Kenapa? Mazhab Maliki itu tidak mewajibkan adanya saksi, tapi wajib dia itu isyhar. Apa itu isyhar? Wajib pengumuman pernikahan niki. Wah, maraq mangkin kan dengan ngiring, dengan beanu, dengan begendang niki ada dengan maraq apa dengan begendang-gendang, urah-urah anu. Oh, iya merariq anak neneq. Wajib isyhar. Makanya kalau dalam mazhab Maliki tidak sah nikah siri. Tidak sah nikah. Kenapa nikah siri tidak sah? Karena tidak ada isyhar, tidak diumumkan dia. Nah, jadi sila. Ndeq kanggo bejoraq-joraq masalah nikah. Apalagi saq bedoe bije-bije nine, onyaq-onyaq ya. Onyaq-onyaq. Itu yang pertama. Yang kedua apa? Yang kedua, yang bejoraq-joraq doang payu adalah at-talaq. Besean. Misalnya araq kanak kene, araq amaq kene jok kanak. Ya anak, napi mamiq? Aduh, inaq meno. Pernah kisi ni. Terus, engkah ya, engkah jari inaq, engkah jari inaq bau. Onyaq-onyaq niki nggih. Onyaq-onyaq niki. Bareng lalu inaq, ape? Engkah jari inaq, coba. Amaq, waruq seang ni. Terus, ya angkat seang ni, nah, aduh, joraq-joraq, anu, ya. Joraq, onyaq-onyaq. Atau biase saq bajang saq wah merariq-rariq niki lalu midang. Ame ariq, meleq mari deside. Alo bedoe senine jaga deside tie. Ndeq, ndaraq senine. Ndaraq senine, uni. Ndaraq senine, tapi ini. Berembe niki. Ya. Teketuan dulu, tapi kan. Ndaraq senine ini, oh, ndaraq senine kecil, kan? Ndaraq senine ke? Ndaraq senine kecil, coba lihat. Jangan tuh, ya. Yang itu namanya kinayah. Ada kinayah itu harus ditanya kalau yang tadi itu. Aduh. Misalkan ini, kemben, pendak si anu no. Kak, udah seang ya, unin kan? Unin kan? Oh, seang ya, unin. Atau mending misalkan, Enggak. Maksudnya dia balik ke pengomeh. Ini kan. Araq batur kena. Saya anak kan, Bi? Aoq, ndeq. Aoq, ndeq. Coba nih, keren, Bi, nih. Aoq, ndeq, ini kan. Apa nih, tak baru tuh? Batur. Aoq, saya aneh, Pak, ya, saya mau mentilar. Aoq, ndeq. Jatuh, saya ngonyang-ngonyang. Di mana jauh? Ada, masih di sini, ada juga, sini. Ndeq puas saya, ini kan ui. Harus berjorak-jorak, enggak lah, ada berjorak-jorak. Ada kembali ke balik niki. Ya, siksa yang seni nanti kuah merasa saya, yuk. Gelap mata, ompon, dia nak pikiran waktu nol. Takut dengah, si seni, ya, berarti uang kena saya, uang kena saya, kakak dia. Dia dengah sendiri, saya dengar sendiri dia bilang, sayang. Berembe niki, saya dengah. Ayo dengah. Ayo dengah. Ya? Ayo dengah. Tedengah, lamun saq nine tedengah, saq mame harus besumpah saq nine jauq saksi. Saq mame suruh besumpah, saq nine besaksi. Sai saksi dengah. Ya? Saq mame tesumpah. Ini saq mame tesumpah. Lamun bani besumpah saq mame, berarti masih. Lamun ndeq bani besumpah saq mame, berarti ya. Saq nine lamun araq jauq saksi, lamun araq jauq saksi, berarti jatuh sayang. Ah, dengah no, dengah, silaq dengah itu, kance adiq kepawon, ini kan, sudah tentu kandung. Tu dengah tahu no. Tertuang dengah itu dengah jatuh. Tahu? Oh, udah ngomeh-ngomeh doang tu. Jadi itu kan. Jadi niki masalah sayang. Napi saq ketelu? Napi saq ketelu? Saq ketelu ada riwayat mengatakan itqun, ada riwayat mengatakan rujuk, raja'ah. Nah, pada rujuk endah, lamun rujuk senine, ndeq kanggo senine ndeq mele tulak. Nah. Niki saq baruq niki. Beseang. Beseang ini kan sesuatu yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq seang itu sunnah atau tidak? Ah, coba. Seang itu sunnah atau tidak? Kenapa sunnah? Kenapa sunnah? Iya, karena sunnah itu at-tariq. Sunnah itu adalah jalan, sunnah itu. Sunnah itu at-tariq. At-tariq itu sunnah. Kan doanya Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh dalam doa pusaka Nabi dulu, ya. Rabbana ya dzal jalali wal minan, unsyuran liwa'ana wasil watan, wahfazanha daiman minal fitan, wahdiyan rijalaha. Dan berikanlah petunjuk kepada rijalaha, pejuang-pejuang yang itu ala sunan, agar pejuang-pejuang itu selalu dalam jalan yang telah ada. Sunnah Nahdlatul Watan, sunnahnya Nabi. Sunnah Nahdlatul Watan apa? Ya, kita ikuti pimpinan. Sunnah Nahdlatul Watan apa? Mekanisme pemilihan pimpinan sudah ada. Kemudian struktur kepemimpinan dalam ini sudah ada. Itu sunnah dalam kepemimpinan. Berarti cerai itu termasuk sunnah Nabi. Kenapa? Karena cerai itu juga pekerjaan jalan hidup yang pernah dilakukan oleh Nabi. Jadi cerai itu ada sunnahnya. Berarti kalau ada cerai yang sunnah, ada cerai yang tidak sunnah juga. Beseang nike memang kanggo, karena Rasulullah pernah beseang. Sunnah juga karena Rasulullah pernah beseang. Tapi ada tata cara beseang itu supaya beseang itu menjadi beseang yang sunnah. Laguq mangkin dengan Lombok ya jarang, kurang, dan gaul ini. Lamun dengan beseang saq pertame. Tata cara dengan beseang, senine niki selame masih iddah, ndeq kanggo tesuruq sugul leman bale. Sai sugul? Semame sugul. Semame dia sugul. Senine kance anak masih leq. Laguq dengan laoq boleh perintah. Lalo nato itu katung beninaq siang balu siang dongong pun tak pun pertama yang tampung ngapun lo atur beninaq salah niki. Nggih. Harus, kenapa harus dengan nine niki momot leq kemben lemaq dingin terujuk malik. Ayo, beruang tak pungguq, berencang, bersering ada kena. Malu jahil kan. Sebentar, iya ampun tekah terujuk dengan. Saya ngasak. Dung semel malik ke pungguq benang piring benang bencang. Iya sila langsung lemari. Wali busur-busur balik dengan buka. Beh, jahil. Iya. Yang caranya beseang itu orang yang laki-laki yang keluar, istrinya diam di rumah sampai tutup masa iddah. Dan selama masa iddah itu nafkahnya masih menjadi tanggungan suaminya. Lamun wah tutuq masa iddah, lamun tutuq masa iddah, barulah istri itu diberikan pesangon. Oh. Ya. Pesangon ya sesuai dengan keadaan. Mun sugih semame pesangon semiliar misalkan. Mun ndaraq kepeng semame, ane pesangon ndaraq 100 juta misalkan. Ya? Angkaq iye, iye beseang secara agama niki. Kembeq nampun maraq niki, adeq saq ndeq naraq dengan beseang, sebener. Araq care beseang, araq yang, itu yang pertama, bab niki. Yang kedua, kalau mau beseang itu sunnah beseangnya, harus diseang perempuan itu dalam keadaan fi tuhrin lam yujama' fi. Dalam keadaan suci yang perempuan itu tidak pernah digauli pada saat suci itu. Misal dia wah bubek-bubek, misal lagi seni. Kelemaq-lemaq, salah entah kepindahan kupi, misal. Mele seang senine. Landin kanggo seang senine saat itu. Kenapa? Wah, nalu ini dia. Terus tirane seang senine. Antih dulu haid. Setelah nanti haid, lemaq antih suci. Kan mana kan semame balik. Balik nalu. Balik di kanggo. Saya begitu. Memang agama seperti itu. Adeq saq ndeq naraq dengan beseang. Ya. Jadi itu. Jadi ndeq kanggo seang seninen dalam keadaan haid atau dalam keadaan suci tapi dia sudah gauli, tidak boleh dia seang. Bahkan kalau dia seang itu ada sebagian mazhab mengatakan seangnya tidak sah seangnya. Nah, karena itu termasuk talak bid'i, termasuk talak seang yang bid'ah gitu. Nah, kembeq nampun ndeq kanggo seang senine dalam keadaan dia sudah digauli atau dalam keadaan haid karena sere beloq masa iddah. Coba pire iddah dengan nine? Coba sama mama dia kedua ini. Pire iddah dengan nine? Ya? Pire? 15. 15 apa? 9 bulan 10 jelo lah, dia kan ngone. Ya, coba tanya ini yang kedua, pire bulan iddah, pire iddah dengan nine? 3 bulan 10 jelo. Kali suci, dah kan 2 bulan, 10 kali men. Nah. Tergantung, ya. Iddah itu tergantung. Yang tergantung keadaan. Yang pertama, kalau perempuannya menikah dengan laki-laki, laguq ndeq uah tekintur-kintur saq nine niki, non bekawin laguq ndeq kanggo, non entah bekawin pun uleq pun seang langsung, tidak ada eddahnya, ya. Ndeq naraq eddah, misalnya kita kawin doang kan, aku terima nikahnya baik bla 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 dengan mas kawin bla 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 bla. Oh, ini kan. Nah, nikah tekawin, belum itu kakak, oh, ini tadi ini kan. Oh, lalu kabur tadi. Berlalu. Mulai sama dompet. Ternyata uleq kabur tadi, nanti ini milik merariq. Ngomong seang, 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 habis milik. Akhir terseang lah saat ini. Pire eddahan? Ya, tidak ada eddahnya kalau tidak pernah terjadi ikhtilat. Lamun ndeq nuah sama sekali, lamun ndeq nuah berdua-duaan. Lamun uah leq kamar berdua-duaan, timaq ndeq uah tekintur, tapi waktunya itu cukup lah uleq gawe, misalnya, itu dihitung sudah, ya. Nah, lamun uah bareng maraq lemaq aru, misal, maraq lemaq aru uah pada anu, pada bareng uleq, terus nine niki. Bercerita saq nine dari pas lebih kembali, misal. Nah, tapi sudah ada waktunya itu, dia itu sudah ada ikhtilat itu beberapa jam itu, maka dihitung iddahnya seperti iddah yang biasa. Nah, lamun-lamun uah tekintur sama sekali, pire eddah? Ndeq naraq eddah. Lamun kanak ndeq uah haid, ndeq neman haid, atau uah selesai haid, pire eddah? Misal nak kocek nih, misal, haid, haid. Haid wah. Haid wah. Ndeq neman haid. Misal tekawin siq dengan toaq, kan? Tekawin siq dengan toaq. Tekawin siq dengan toaq, mau bareng kita semame, misal sekolah. Pun seang. Dini seang, ternyata dia belum haid. Pire kengone eddah? 3 bulan eddah. Telu? Pade kance papuq-papuq ni umur wah 70 taun, misal. Oh, beseang kance semame. Yo, araq niki. Leman Kalimantan, ya. Kali seang semame umur wah. Umur 60, 70 ya umur. Seang ni, ya. Apa seang senine ne? Ya, buat pengomeh lalu kan. Sengaq saq mame niki, ie mauq jual tanaq, sawit tu. Nggih. Mauq 3 miliar, 4 miliar mauq, kan? Pun seang senine, kan, ndeq mauq senine. Ya. Wah, umur 70 taun, umur motoq wah, wah. Pun merariq malik saq mame niki kance balu bajang. Laguq meno punya kepeng bermiliar-miliar. Tak 2 taun, 3 taun, dah, wah, nyodok de bale dah. Nyodok de, nyodok de bale. Papuq saq baruq teseang umur 70 taun niki pire umur eddah? Engkah nehe tuah. Pire? 3 bulan. Nah. Jari dengan saq ndeq haid, ndeq man haid, ndeq uah haid, atau uah engkah ne haid, berapa iddahnya? 3 bulan. Kemudian, nah, baru malik. Lamun dengan tebilin mate semame. Ah, pire kemane? Eddah. Sekarang tu, aduh, bahaya ni. Pegawai bilang jero. Ya. Bangun. Lamun araq dengan tebilin mate, tebilin tinggal siq selakian, pire eddah? Berapa? 4 bulan 10 hari, 2 bulan 10 hari, benar 10 hari. 4 bulan 10 hari. Lamun, nah, lamun dengan betian, pire mulai dah? Nah, lamun betian, ya, nani mulai betian, pun betian di semamen, 9 bulan, ya, dah, kan? Jadi, lamun edah dengan betian, tapi, ya, nah, ada beli tian, nani betian di semamen, no, itu, ini nana kali seminggu, langsung duduk. Lamun saq biase-biase, saq araq dengan saq haid, pire mauq edahan? Baru edah itu tiga kali siki. Berarti araq tiga kali siki. Lamun peseang dalam keadaan tidak pernah digauli oleh suaminya saat dia suci itu, maka saat dia peseang dihitung satu kali siki. Malik haid, tiga kali siki. Masih sekali suci, dan sekali haid sekali suci. Malik suci. Tiga kali suci aran itu. Dua kali, dua kali suci. Berapa kali suci? Dua kali suci. Haid lagi. Berapa kali suci? Masih dua kali suci. Begitu dia suci di yang ketiga ini, maka dia sudah tutup eddahnya. No. Berarti dua kali haid, dua kali haid, dan sebenarnya satu kali dia suci yang, satu kali suci. Ya. Jadi niki suci, haid, kemudian suci, haid, suci, haid, suci. Pire jelo kire-kire niki? Minimal, minimal bau 32 hari, minimal. 32 jelo. Misal mangkin niki kan oneq kenyeken suci. Nani nengkah teseang langsung haid. Tidak mana haid, sejelo semalam misal, kan? Sejelo semalam. Kemudian dia suci, berapa sucinya? 15 hari. Berapa sudah itu? Ya? Pire wah? 16 hari. Dia kemudian haid 1 hari. Pire wah? 17, 17 jelo. Malikne suci. Pire suci? 15 hari misal. Baru haid. Dah, baun wah tekawin, ya. Baun wah boyaq anak. Yo kanggo dong mari kerja dengan haid. Kanggo. Cuma yang kanggo tegawe doang. Merariq dengan haid, ya. Kanggo, cuma yang kanggo tegauli, nggih. Nah, kanggo merariq kerja dengan haid, laguq dengan kanggo tegauli. Itu minimal. Jadi minimal iddah itu berapa hari? 32 hari. Laguq lamun normal baru nikah sekitar 2 bulanan. Nggih? 2 bulanan lamun normal. Laguq lamun seang seninen kenyeken haid, atau seang seninen kenyeken suci laguq wah gawe, berarti dia haid sekarang. Baru suci, dan ini sucinya yang ini baru dihitung satu kali suci. Haid malik, suci malik, haid malik, suci malik. Lemaq saq haid malik baru mau merariq lah, begaq ngoneq nih, nggih. 3-4 bulan, ini 3-4, ini 4 bulan pun merariq. Nah, niki pembahasan tentang beseang. Anu jarang ya terbahas niki, leqan bahas dengan merariq, nggih. Leqan dengan bahas dengan merariq. Mun dengan beseang, ya, jarangan dengan bahas beseang. Padahal banyak juga hukum-hukum yang berkaitan dengan seang. Ada ila, ada zihar, ada banyak itu. Lemaq insyaallah nggih jam 4 niki. Nah, insya Allah nanti kita lanjutkan kembali. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan mudah-mudahan tenunas ada sampai beseang, nggih. Nah, saq bajang-bajang ini ndak bae mele beseang. Sariang berobok wae dikit beseang. Ya, saq nine-nine ndak bae mele beseang. Sariang terobok wae dikit beseang. Laguq separuh yang dengan ini panjang sariang ke beseang gara-gara daripada gak bemadu. Ini kebalik, sariang temadu bikin beseang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Mari kita sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim.